في الدارين، آمين يا رب العالمين. Mun berapa tadi? 167. Al-janaiz. Al-janaizu, jenazah, jenazah. Faslun, pasal. Alladzi yalzamu lil mayyiti, bermula sesuatu yang lazim lil mayyiti, bagi mayit. Arba'u khisalin, yaitu empat perkara. Ghusluhu, yakni memandikannya. Wa takfinuhu, dan mengkapankannya. Wassalatu alaihi, dan mensalatkan atasnya. Wa dafnuhu, dan menguburkannya. Al-makna, bermula maknanya. Annalladzi yalzamu, annalladzi yalzamuna, bahwasanya sesuatu yang lazim akan kita, fi'luhu, oleh memperbuatnya itu sesuatu, lil mayyitil muslimi, bagi mayit muslim, ghaira syahidi, yang bukan syahid. Maksudnya syahid ini syahid dunia, akhirat. Walau ghariqan, walau kanatil mayyitu ghariqan, sekalipun ghariqan yaitu tenggelam, sekalipun adalah mayitnya yaitu tenggelam atau bahasa kita mati lamas. Wa qatila nafsihi, dan orang yang membunuh dirinya, maksudnya mati bunuh diri, kada berduit atau sakit hati, mati bunuh diri, parah lagi iyalah. Dikira habis kisah bunuh diri, padahal kekal di neraka. Wa siqtan ulimat hayatuhu, dan bayi prematur, ulimat hayatuhu, yang diketahui akan hidupnya. Maksudnya ada tanda-tanda kehidupan bagi sikit. Sikit tuh, bayi prematur tuh biasanya bayi yang lahir, kaguguran biasanya sebelum umur 6 bulan. Sikit namanya. Arba'u khisalin, yaitu empat perkara. Al-ghuslu, yakni memandikan. Wat takfinu, mengkafankan. Wassalatu alaihi, dan salat atasnya mayit. Wad dafnu, dan memakamkan atau menguburkan. Wa sayatil kalamu alaiha mufassalan, dan akan datang oleh pembahasan alaiha, atasnya, atasnya itu empat perkara, mufassalan, hal keadaan dirincikan. Kaina. Kemudian makna daripada bait di atas tadi, annalladzi yalzamuna fi'luhu lil mayyitil muslimi ghairi syahidi walau ghariqan wa qatila nafsihi wa siqtan ulimat hayatuhu. Perkara yang wajib bagi kita terhadap mayit Islam, tapi yang bukan syahid, yang bukan syahid nih. Sekalipun nang mati itu misalnya mati karena mati lamas, tinggalam misalnya bejokong, kemudian jokongnya buntus, tinggalam orangnya kada bisa bakunyung atau bisa bakunyung misalnya, tapi misalnya takait tali, betisnya takait tali jukung, lalu inya kada kawa apa-apa, jukungnya tinggalam inya, jukungnya jukung ulin, tinggalam lo ulin tuh, tinggalam kada ulin, tinggalam lo. Jukungnya tinggalam, inya takait misalnya di talinya, tinggalam jua inya, mati. Berarti mati lamas berarti. Yalah, atau wa qatila nafsihi, orang nang bunuh diri. Bunuh diri misalnya kada berduit, pinik kepala lalu bunuh diri, atau misalnya sakit hati lalu bunuh diri. Dikira habis kisah. Yalah, padahal memanjangi kisah ya Allah yalah. Dikira habis penderitaan, padahal memanjangi penderitaan. Itu akalnya kada sempurna. Ah, paham lah. Itu gaganya mungkin kada berpengetahuan agama, bunuh diri sekalinya. Nah. Wa siqtan ulimat hayatuhu, atau bayi prematur nang kurang daripada 6 bulan kaguguran nih. Tapi diketahui akan hidupnya, misalnya kaguguran nih kaluar anaknya. Kemudian misalnya inya bahinak, bahinak nih, berarti kan ada tanda kehidupan. Atau misalnya bakuciak, kada mungkin urang mati bakuciak lah kok. Suah melihat lah urang mati bakuciak lah? Kadada, ya lah. Atau misalnya, apalagi ada tanda kehidupan? Nangis, tatawa mungkin. Ada tatawa lah? Kadada. Nangis misalnya, berarti apabila ada tanda kaya itu, berarti inya sama haknya seperti mayit Islam nang bukan syahid, berarti dimandikan, dikapani, disembahyangakan, kemudian dikuburakan. Wa taraka khamisatan, dan meninggalkan oleh muallif nang di atas di kitab Safinah, khamisatan, akan yang kelima. Kan di atas menyebutkan hanya empat perkara. Di apa namanya, Nailur Raja yang kelima jadi nggak dibuat di atas tuh. Wahya, bermula dia yang kelima, hamluhu ilal qabri, yaitu membawanya mayit ke kubur. Pokoknya bila menguburakan tuh jelas nyata ai dah dibawa mayitnya, kada mungkin ditinggal. Ya lah. Makanya ampat haja di atas, ujar sidin, ada nang kalima tatinggal, ya lah. Mayitnya tatinggal. Fa idza fa'ala, maka apabila melakukan hadzihil khisala, akan ini perkara-perkara. Maksud perkara-perkara itu apa tadi? Berapa macam? Lima. Nang di sini lima. Wahidun, oleh salah seorang, minna, daripada kita. Walau ghaira mumayyizin, sekalipun belum mumayyiz. Misalnya, ada orang meninggal, lalu ada kakanakan nang belum mumayyiz, dimandiinya, kemudian dikapaninya, disembahyangakannya, kemudian diangkatnya, kemudian dimakamkannya, misalnya, ya kalau iyalah, bisa aja kan, misalnya kakanakan tuh bakaramatnya, bakaramat hidup-hidup, wali misalnya, ya kalau kada tahu saurang. Nah, lalu inya maanuakan, berarti cukup deh itu berarti. Karena kan hukumnya fardu kifayah, saikung manggawi, berarti sakampungan tuh bibas dari barataan. Jangan jua misalnya kakanakan disuruh, ini misalnya, ya kalau misalnya, au ghasalal mayyitu nafsahu, au ghassalal mayyitu nafsahu, atau memandikan oleh mayit tersebut nafsahu, akan dirinya. Ya, bah? Imbah mati, bangun. Orangnya nang bangun, lain nang bangun. Orangnya nang bangun, lah. Imbah bangun, mandi saurang. Nah, ini keramas. Nah, ini gosok-gosok. Imbah mandi, bulik pulang. Bisa kaya itu. Karamatnya bisa, umur karamat bisa, wali bisa kaya itu. Mungkin kan sidin kada hendak, apa namanya, orang manjapai sidin. Bisa kaya itu. Atau orang sidin kada hendak, apa toh, badan sidin tuh lihati orang. Sidin kada hendak misalnya, mandi sidin saurangan, imbah mandi, urang melihat misalnya sidin mandi. Bah tuh imbah mandi, berabah pulang. Bisa kan? Misalnya, sidin tuh wali lah. Kemudian kan anak-anak mamandi itu misalnya ahli waris, kemudian murid-murid sidin. Kan murid itu kadang-kadang rancak melihat keanehan di guru itu, lalu sidin mandi kan misalnya mandi saurang. Begitu biasa ai, iyo, ini karamat guru. Biasa ai kalau ya lah. Kada apa gitu. Sah aja berarti. Kada usah lagi nang lain memandiakan. Nah, paham? Au ghassalahu mayyitun akharu, atau memandikan akannya itu mayit, mayyitun akharu, oleh mayit yang lain. Hah? Meninggal bertiga, ya kalau ya lah. Meninggal bertiga misalnya. Misalnya meninggal bertiga ya lo, kemudian saikung ni wali. Lalu orang ni lambat banar mandiakan, bangun sidin. Sidin mandi badahulu, imbah mandi, mandi sidin nang di higa pulang ya kena. Betul sidin berabah lagi biasa. Sah jua, ya nak boleh jua. Cukup berarti dah tu. Karamatan, sebagai karamah. Karamah tu perkara nang menyalahi adat. Menyalahi adat lah kok tuh. Kan biasanya bila orang mati tu dimandiakan, bukan mandi saurang atau mamandii urang. Berarti menyalahi adat. Kan menurut akal boleh-boleh aja lah kok lah. Ya kok lah, menurut akal boleh aja lah kok. Tapi menurut adat itu kada pas lah kok lah. Artinya menyalahi adat berarti. Saqatal haraju anil bakina, niscaya jatuh oleh dosa anil bakina daripada yang lainnya. Artinya gugur dari tanggungan, maksudnya tuh gugur tanggungan daripada yang lain. Bila sidin sudah mamandiakan, ya lah, berarti nang di bagian mamandiakan tuh gugur dah, tinggal manyambayangakan. Masa disembahyang sorangan ya, Pak? Siapa nang sembahyangkan? Atau mangkapani, misalnya sidin imbah kaya apa, imbah apa namanya nih? Kaya apa nih mangkapani leh? Hah? Anak suangan, suangan. Ayo mangkapani. Kawalah, aku aing kaya baju ya lah. Di siapa ada kawa? Namanya aja keramat ya lah. Bakaramat saurang ya lah. Imbah sidin anak misalnya kain kapan sidin ya lah. Langsung terbungkus. Kan bakaramat namanya bakaramat ya lah. Kada tahu ai. Misalnya. Paham kah? Atau tadi nang apa namanya? Nang betiga tadi sidin mandiakan dahulu lah, imbah sidin mandi mandiakan berdua. Itu dikapani sidin pulang. Sidin mah kaya apa mangkapani? Bekiau. Eh, kapan ya? Kayanya kalau kita melihat orang nang mamandiakan diri saurang kayanya disambat atau dihentu pasti deh. Ya kalau sekalipun tuan guru, saya tuan guru meninggal kok. Gitu. Sidin digabahakan ya Allah handak dimandi, ternyata sidin mandi saurang bangun, hanyar bangun kaya itu nah bukahan urang. Ya Allah, berarti tuan guru ini banyak makan haram nih, Jih. Ha, ya Allah, padahal karamat sidin bisa, ya Allah bisa aja pang ya Allah. Wa hal yakfi ghuslul jinni, dan apakah cukup memandikannya jin? Ada orang meninggal, betul datang jin, lalu jin memandii. Jin ini kan kadang-kadang bisa dilihat lah bagi orang nang kawa melihat. Kawa melihat jin, lalu jin memandii. Nah, apa hukumnya? Cukup kah kada kah? Artinya menggugurkan tanggungan kah kada kah? Misalnya ada nih, qala Ramliyu, berkata Imam Ramli, "Na'am, ya." Cukup jar sidin. Wa qala Ibnu Hajarin, dan berpendapat Ibn Hajar, la, la yakfi, sidin kada cukup, biasa dimandii. Kita ambil nang cukup ya kalau. Soalnya kan fardu kifayah. Fardu kifayah nih yang penting perbuatannya ada. Kalau fardu ain kan itu apa namanya, orangnya lawan perbuatannya. Fardu ain kan, fardu ain perorangan kok, orangnya lawan perbuatannya. Kalau fardu kifayah ini perbuatannya aja sudah terlaksana, ada siapapun nang manggawi boleh, ada berarti. Ibn Hajar kada boleh jar sidin. Wa yahrumu ghuslus syahidi wassalatu alaihi, dan haram memandikan syahid dan haram salat atasnya. Nah, orang mati syahid kada boleh dimandiakan. Kenapa? Karena darahnya sebagai saksi. Kemudian kada boleh disembahyangkan karena dosanya sudah diampuni. Tapi hak itu hak dengan Allah, dosa dengan Allah. Tapi kalau dosa dengan manusia, tetap aja ada hitungannya. Wa yajibu takfinuhu, dan wajib oleh mengkapankannya. Wa dafnuhu, dan memakamkannya. Syahid, nang syahid tadi nih. Syahid dunia akhirat. Syahid dunia akhirat itu orang nang batampur melawan orang kafir untuk meninggikan agama Islam. Meninggal, tapi tujuannya memang untuk meninggikan agama Islam, berarti syahid dunia akhirat. Nah, itu wajib dikapani, wajib dimakamakan. Haram dimandii dan kada boleh disembayangakan. Ammal mayyitu, adapun mayit, al kafiru, yang kafir, fayajuzu ghusluhu, maka boleh oleh memandikannya, wa tahrumus salatu alaihi, dan haram oleh salat atasnya. Memandiakan boleh aja. Mandiakan orang kafir, mandiakan lah biasa ya. Kemudian sembahyang kada boleh karena mendoakan orang kafir. Orang kafir itu jelas masuk neraka dah, apa didoakan lagi? Fa in kana muahidan, maka jika adalah kafir itu muahidan, yaitu muahid, au muamminan, atau kafir muammin, au zimmiyan, atau kafir zimmi, wajaba takfinuhu wa dafnuhu, niscaya wajib oleh mengkapankannya, wa dafnuhu, dan menguburkannya. Dua tu ja wajib. Muahid tu, al muahidu huwalladzi aqada ma'al imami di bawah, au naibihi khassatan bil maslahati ala tarkil qitali muddatan tawilatan arba'ata asyhurin fa aqalla inda quwwatina wa asyra sinina inda da'fina. Muahid itu huwalladzi aqada ma'al imami au naibihi, orang yang mengikat perjanjian beserta imam atau wakilnya, khassatan, khusus, bil maslahati, untuk kemaslahatan, ala tarkil qitali, untuk meninggalkan berperang, muddatan tawilan, akan waktu yang ditentukan, arba'ata asyhurin, yakni 4 bulan, fa aqalla, atau kurang daripada 4 bulan, inda quwwatina, ketika kuatnya kita. 4 bulan atau kurang bila kita kuat. Wa asyra sinina inda dha'fina, dan 10 bulan, 10 tahun kah? Dan 10 tahun inda dha'fina, ketika lemahnya kita. Wa yusamma aidan muwadi'an wa muahidan wa musaliman. Kalau kafir muahid itu wajib dikapani lawan dikuburakan. Kalau muamin sebelahnya, wal muaminu kadzalika, dan muamin seperti demikian itu, maksudnya sama haja lawan muahid. Illa, melainkan, annahu, bahwasanya, la yajuzu aqdun, tidak boleh oleh akad, maksudnya perjanjian, aksara, akan melebihi, min arba'ati asyhurin, daripada 4 bulan. Kada boleh lebih daripada 4 bulan, berarti kurang daripada 4 bulan bila muamin. Wa annahu, dan bahwasanya muamin itu, la qad ya'qiduhu, terkadang mengikat perjanjian akannya, al-ahadu, oleh perorangan, aidan, juga, perkelompok boleh, atau misalnya perorangan. Wadzimmiyu man umdiya lahu aqdul zimmati, zimmi orang yang berlalu baginya akad zimmah. Wa huwa ahdun yu'ta, bermula dia itu perjanjian, yu'ta, yang diberikan, lil muwatinina ghairal muslimina, bagi muwatin. Muwatin itu maksudnya orang nang menetap. Tapi perjanjian itu ghairal muslimina, orang yang menetap tapi inya kada Islam. Fi daulatil islami, pada kekuasaan Islam. Bil hifazi, dengan menjaga, ala arwahihim, atas roh-roh mereka, wa amwalihim, dan harta-harta mereka, wa adamil masasi bi adyanihim, dan tidak mengganggu, bi adyanihim, dengan agama-agama mereka. Maksud zimmi itu ya tadi orang nang bayar, apa nama biasanya, jizyah kah? Nah, jizyah, inya bebas di sana beribadah, kada boleh diganggu. Itu zimmi namanya. Nah, itu bilanya meninggal, kita hanya wajib mangkapani, kemudian manguburakan. Faslun, pasal. Ini paham kan nih? Paham dulu tentang ini. Aqallul ghusli ta'mimu badanihi bil ma'i. Bermula paling sedikit memandikan, ta'mimu badanihi, yaitu meratakan badannya mayit, bil ma'i, dengan air. Saini misalnya nang mayu banyunya, misalnya. Misalnya nang mamandiakan bakaramat, ya Allah lah, nang mamandiakan pulang bakaramat nah. Kaya itu aja mandiakan lah. Ujar nang mamandiakan, gusuk ikam saurang. Wah, ya Allah, gusuk nang mayit tuh. Bangun misalnya, misalnya tuan gurunya bakaramat ya lah. Aku aja tuan guru kalau manggatuk nah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan izin Allah ikam bangun. Anu nah, gusuk saurang misalnya ya kalau ya lah. Misalnya kada apa ngintu kada jadi hintu, nya ada jadi hintu, ya lah. Takutnya abah tuh kisahkan. Malim tuh. Bisa lah tuh mamandii orang nang mati jadi hintu tuh. Banyak tuh kisahnya. Bujuran tuh. Banyak kisahnya. Tapi anu, tapi bahasa kita aja tuh jangan bahasa Arab. Ini bisa mengisahin. Bujuran tuh ini kisah abah tuh. Misalnya abah lalu-lalu, misalnya santai. Kan di malim tuh ada kalau mati jadi hintu tuh. Kisahkan tuh. Tapi abah ada nyambat urangnya. Maksudnya abah kan banyak kemana-mana, pernah kan anu. Dahulu tuh di Igas sana tuh nah. Pamangkih tuh ke sini sedikit lagi, misalnya Pamangkih ke sini pada Pamangkih lagi sedikit. Pokoknya bahari ya bah. Orang tuh jagau. Jagau tuh bahari tuh kan bauntalan macam-macam lo. Bah tuh maninggal. Pokoknya bah maninggal tuh kada lawas bangun. Orangnya ini bangun. Kaya amuk gigi bataring. Babujuran, takutnya percaya kada abah, takutnya abah, ingat lah abah tuh. Anu malim tuh kisahkan tentang ka sini pada Pamangkih rasanya tuh. Orang maninggal tuh nang bah tuh dibawa urang ka pinggir sungai. Kaya tampat tuh nah, kaya huhutanan tuh. Kemudian diikat orang pakai tali paikat. Tali paikat. Berarti tinggalkan orang aja lagi di situ mayatnya tuh. Sakali subuhnya matian ayam orang dibutinya. Langsung maju. Ujungnya tuh di kurungan ayam, matian dia beh. Diigutinya. Kayapanya maiguti, ini taring tuh giginya. Takuni ha abah aja ya. Bilanya abah, bilanya abah santai. Takuni ha. Abah tuh banyak kisah. Terus sebelum abah mamandi urang mati, ya lah. Pas urang sudah, pas abah bisa, banyak pulang kisahnya. Babujuran, tapi lah jadi hantu maksudnya tuh kan jin karingnya, jin karing, jin karing. Cina, Cina. Jin karingnya, jin karingnya, takuni abah tuh. Imbah mamandiakan lah. Datang, bisa aja. Datang anak Pak Haji je. Babujuran. Kada percayaan ikam ya Allah ya lah. Bukan ini hurafat tahayul, bukan ini babujuran. Aku kan sarumah lawan abah dahulu. Lagi nang bujang. Eh, mana lah? Ji mama, kada gila, kada gila ji mama ji. Takuni ha abah tuh, apa amat ya? Aku kada gila juga, kada gila ji mama. Aku jadi tak kamar tak kamar gitu. Aku kada gila ji mama. Ya kan tuh tumbuh dah ada orang mati jadi. Lalu tumbuh dah. Tapi biasa ada anu nih, di rumah nih biasa ada kalau aja mangatok. Aku kada gila ji mama, kada gila mendatangi. Jakanya ji mayatnya ji. Ulun kada mendatangi pian, kada mendatangi nang laki pian ji. Nah, tapi mayatnya kada bisa suara ya. Takuni abah, bapak takuni. Begitu aja atau tenang. Wah ini tapi jadi hantu lagi. Wah ini bila ada pindah hantu, abut urang mengambil ya kalau lah. Ya kada. Jadi duit lo. Dahulu bukahan kam. Aku juga. Takuni abah tuh. Makanya aku tuh tapi kuler-kuler aku umpat mandi urang mati itu kan pernah lah aku sekali dahulu waktu praktik pas belajar i'anah dahulu kan abah tuh praktik urang mati pas pertama pas nang di mati tuh urang jadi hantu pulang. Ujuan tuh takuni abah tuh kada jadi aku ada lagi langsung hancat bahasa kita tuh. Hancat lah, hancat lah, hancat lah. Maksudnya tuh kayak jere trauma langsung. Babujuran tuh pas lagi i'anah itu kan lagi aku. Belajar i'anah itu pas langsung anu kada lawas tanya ada orang meninggal. Orang meninggal tuh lain orang kita. Tapi bertempat mandinya di daerah kita nih ada keluarganya. Mungkin dahulu tuh pernah di sini orang tuh. Kemudian orang tuh merantau. Nah, lalu abah nang mandii di kulah je. Praktek aja. Abah ni udah tahu jua. Kisah detailnya ngalih kan di sini ya. Pokoknya abah tuh takajut lah. Udah kadada hakun manggini. Abah ni bingung jua. Kadada hakun manggini saikung. Rupanya urang di situ melihat dia tahu dua urang pada jadi. Nah, itu pang kisahnya seterusnya ngalih kisahkan kalau aja lah. Pokoknya iya tuh aku tuh bahasa kita ya jaga lah. Jaga, belum, padahal belum lagi mencoba lagi hanya gitu ha. Jaga ikam kalau lagi jaga. Rasanya masuk deh. Kadada saikung manggini sampai maanu kain kapannya abah tuh tiga kali sekali dibuat mayatnya. Kada cukup kain kapannya padahal baukur dah kada suah itu aja dia. Nang kadua dia anu pulang nang libar pada ngintu nang ganal pada ngintu pulang kada cukup pulang. Nang katiga tuh becapat aja. Imbah kain kapan sembahyangkan bote lagi anu tabalik. Ujung. Tahu aduin lagi dah. Aduin lagi aku dah. Kayak trauma nih modelnya aku. Tapi kada baik pang maksudnya tuh nah, nang kayak itunya trauma, nang misalnya nang di anu itu jadi, nang kada jadi, kada apa melihat, melihat aja pang, nah melihat urang mandi itu jauh. Jauh tuh mandi juga apa jauh nah di rumah aja lihat kita ya. Oh rumahnya situ aja kok itu ya lah. Oh juga kami nah. Takutnya abah tuh banyak tuh kisahnya. Kalau kayak enak coba mandian beginian. Ada, bacanya ada, abah tuh ada menyembelih urang, misalnya urang tuh handak jadi disembelih. Disembelih kada pakai nang sinso ada menyembelih. Ya, sini, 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 ada bacanya nah. Nah, itu. Kata kan menyembelih. Kemudian bisa aja jen urang tuh mati, mati jadi deh. Jadi deh. Jadi deh, jadi. Habis itu kan anu gentayangan lo. Nah, lalu biasanya kayak apa supaya jangan anu lagi, supaya jangan keluar lagi? Biasanya dibagi abah banyu. Kemudian di karena banyu tuh dianuakan di kuburnya tuh pas maghrib. Pas maghrib tuh nah disimbuhakan di kuburannya tuh. Nya lagi keluar. Bujuran. Kalau kaya handak ya kalau ya lah. Atau ikam jadi hantunya. Aduh. Terus, kisah hantu ya Allah. Aku tuh mendapat kisah kayak ini jua waktu belajar kayak ini nah. Bisa belajar kayak ini abah, misalnya nang belajar nang kan belajar fikih ada abah aja begitu ada abah belajar. Minum kopi aja di Jawa belajar ada abah kada minum kopi. Maksudnya sahabatnya belajar ada abah. Gila hadis, tafsir, begitu namanya apa? Minum kopi nih, jangan belajar ada abah ya Allah abah, jangan minum kopi sidin. Manisnya. Viral baju. Kemudian apa tadi? Makanya ini nonton soal ini nonton aja. Ah, ya kalau aku menutup dengan itu bergeser buahnya ya kalau. Ada ini hantu ya kayak kan. Ujuin kah, anak kada kah, telajari kah? Kena bilanya abah memandii, abah tuh jarang ini mandi, bila mandi kita bisa belajar. Kenapa ya? Lakin bisa kan jaga mayit lo kok. Lah, jaga mayit bisa, ada apa ya? Mandi cuma mandiin aja ya toh. Kenapa ya? Bisa belajar. Makanya apalagi kan, jangan takutan, apa takutan? Aku nih pang kada takutan tapi trauma nih. Iya, jadi coba dosa bulik aja beh. Aku padahal menghadapi deh. Coba bulik. Tuh, kejadiannya itu belajar, belajar kayak ini nah, belajar nang mulai salah Siti, mulai nang Fathul Qarib, apa tuh, Baijuri, I'anah tuh kan ada bab ayat belinya pertemuan bab jenazah ini ada tuh bab kisah. Dahulu di daerah itu nah, di daerah mana kah, Pahulu situ nah. Bahari ya bah. Abah itu masih bujang sako. Ada tadi kan kisah masih bujang ya kalau ya lah. Ini abah masih bujang. Nah, itu nah rasanya lah. Kalau kali masih bujang. Ini kan lah. Ini kan mayat lah kalau itu nah. Seharusnya kayak itu lah nah. Itu lah nah. Sekalinya terangkat gitu nah begituan. Nah. Batis nih. Sekalinya bulu batis tuh tak anu sakit begituan gitu nah. Bulu batis tuh sakit. Kada panjang kayak itu benar bulu batis tuh. Lain bulu anu panjang. Yes, yes. Lah makanya nah, nah kan kain kapan tuh ketahuan lo. Batis tuh kayak ini batisnya tuh kayak itu nah, nah sakit gitu nah, kayak itu nah. Nah, itu. Keras gitu. Sininya nang bulu batis nih. Mana handap jua kayak ini bang, panjangnya lah. Oh, no. Jangan tahu lo tangkat lah. Iya nang ada kan nang menghadapi nang bacakan Yasin tuh keluar kan begituan takajut. Kada ini bertinggal, kada ini melihat kejadiannya tuh bahari, bahari ya Allah ya lah bahari itu kan nang bejejagawan atau orang ngaji sugih biasanya, tapi bahari itu jarang pang ngaji sugih, bejejagawan aja. Wah ini kada pada bejejagawan ya Allah ya lah. Wah ini kada mangaji jagau kan tetapi taguh ya kalau ya kalau kada mangaji taguh tetapi taguh. Dikiau dulu ya kalau dikiau dulu taguh. Atau ada peraturan taguh ya Allah ya lah. Langgar tagus ya, sedikit taguh aja lah. Kada bakal kajian lagi. Banyak biasanya dia kita menangkap biasanya banyak. Soalnya bahari itu kan jaga-jaga dia di sini banyak. Jaga-jaga kok wah ini masih lagi ya Allah anu itu. Soalnya kan banyak nang datang abah tuh aja orang mandi apa namanya membuang nang itu nah membuang untalan tuh. Ada nang orang tuh handak meninggal tuh lapah bener meninggalnya datang ke abah. Kaluaran imbah dimandii, imbah dimandii diminumi abah. Kaluaran nang kaya nang banu ada kaya butul. Kaluar kaya apa kah? Kaluaran anu tuh nah muntah mengeluarkan anunya tuh. Bisa waktu buang air besar keluar bisa juga anunya tuh. Bila tuh yang alih mati. Babujurin ya babujurin ke takunnya abah tuh. Ancak tuh orang pernah juga orang nang apa namanya banyu aki itu mas lo banyu aki itu nah dianuakan ke awak keadaan lagi sidin tuh kemana mana ada manu mana membuangi untalan tuh pancis nah sidin nah orang tuh nah pancis nah ada apa ai pancis tuh ini nah ada apa sidin ada biasa lagi berarti dimandi abah badi abah jabah mandi dimandi abah ambil pancis jabah hanya kayak itu sudah ah itu kayak berarti itu anjur berarti yang lah nang gayanya tuh mati tabawa gitu lalu kayak jin karin tuh nanu uangnya mati ya sudah. Tapi gin karing nang diuntalnya, dimakannya itu, nang ditaguk nang itu, nang itu nang manyarupai. Lalu kena abut di kampung, mati jadi hantu, ya Allah, ya lah. Mati itu mati ya deh, nang jinnya itu nah. Wah, ini kan ada lagi kisah itu, ada lagi lo kok. Itu dahulu di Selatih tuh, takutnya. Selatih tuh tentang apa namanya, Brunei kah? Rumah ke mana aja? Seberang kah? Rumah kayu itu mana? Sini lo kok. Pak Brunei itu lo. Dahulu. Wah, ini ada Brunei misalnya bajuntai-juntai datangi buhannya, ya kalau bakamira terbang buhannya lah matihi, ya kalau misalnya ada nang duduk bajuntai misalnya di Brunei itu, lo kok ganal, lo kok jembatan. Padahal tuh ada misalnya duduk bajuntai, abut urang menunti yang bakamira naik nah, siaran langsung. Di mana, di mana aja, ya kalau kaya bakakan menunti, ya lah. Bahari awah kai, awah kai itu kan, awah kai itu kan pambakal. Pokoknya bila pambakal aman, awah pambakal aman gitu kaiku. Punya sidin tuh, lawas di pambakal lah. Terus tuh, sidin kan bini sidin dua. Nang katahuan, walau kan tiga, mana ada punya katahuan dua. Di situ satu, di situ satu. Banyak rumah, punya sipa. Pas ini sedikit, bersebelahan. Pas ini sedikit. Nah, situ kan apa namanya? Laki ipit, uti kakak ikam tuh nah, si Kak Madani itu abahnya tuh badua-bading wan abahku. Ading tiri abah kaya itu. Ading tiri abah situ kan. Sidin kan biasanya kan bisa situ kan datangi bini. Ya Allah, bini pertama situ. Bini kedua di situ. Awah pambakal aman. Tahu ya, urang sini sa alam semesta aja tahu ya kitanya lah. Sidin biasanya bulik bisa malam sidin situ nah. Bila dahulu tuh kan kadang kadada sepeda aja, sepeda until atau until lah. Sepeda unta. Lain unta ditunggang ya, sepeda unta beban, lain unta. Bilanya biasanya bila ada di Batang Samin, Batang Samin lah kok. Nah, Batang Samin lah. Nah, di situ biasanya ada kok. Ada kok, punya masih pajos ini. Nah, situ biasanya bisa diangkatnya ban belakang tuh. Soalnya tuh maninjak, ban belakang tuh berputar aja, bujurin. Bujurin tuh. Tahunya abah tuh. Atau aja intang Brunei itu nah, melihat tinggi jinnya. Jin bang namanya gitu, bah gitu kan kayak itu, kayak betampai gitu kan. Tahu am ada aja melihat jin bakukutuan lagi, uji Jepang juga, uji, aduh, kita bahagi, berenang lah. Oh iya, kada lah, tahu nih, buhan, misalnya ada mama ikam atau nini ikam masih hidup, tahu nih, ha. Bujur lah tuh, melihat urang anu tuh, babujuran tuh. Dulu kan, anu, dulu kan jalannya sakit di sini. Jalan tuh kan kayak sakit tuh nah. Lalu kan higa ini padang jumbut ke juang. Nang kayak nang tagih banget tuh nah. Lalu kadang-kadang malam nih kada listrik lagi. Jarang ada listrik. Zaman kami itu kan jarang ada listrik. Melihat nang itu, kami kada ada pang zaman kami melihat nang itu, maksudnya tuh masih ada nang itu nang modelnya. Nang bahari itu rancak melihat nang itu. Nah, aku suah melihat juga. Tapi antara ada dan tiada. Kan dulu aku baimbal lagi halus tuh, kisah-kisah lah. Kisah mayit nih. Aku nih menuruti abah jua. Abah tuh kan bila bakisah nah ini nah. Dia nah kada nih aku nih apa namanya syaratnya dari abah. Bila batamuan bisa jelasan bakisah tuh abah tuh. Bakisah abah pengalaman sidin. Aku kan baimbal tuh di Salatiyah situ. Kan Salatiyah tuh aku kan maajar bahasa Inggris dahulu ya dahulu. Sebelum maajar bahasa Inggris tuh lagi bujang aku maimbal dulu. Ya Allah lah. Lalu maimbal di sana lagi MI lah, MI lah. Apa namanya? Itu kepanjangannya namanya Salatiyah. Kepanjangannya madrasah. Jaku namanya apa? Salatiyah lah kok, MI tuh namanya Salatiyah lah kok. Bukan madrasah. Nah, ya kalau salah paham pulang, ya lah. Pertanyaannya aja. Nah, kemudian maimbal aku situ. Kan maimbal ada MI, kantor MI lawan di muka kantor desa. Aduh, lo ada kantor desa situ. Kan di kantor desa di muka sini antara MI lawan Tika. Dahulu tuh di situ tanah gebuk, tahu gebuk lah. Tahu gebuk saku nih. Gebuk tuh kayak apa leh? Kayak orang nang apa tuh, gebuk tuh kayak orang anu kayu yang anu nang pabrik anu tuh. Pabrik kayu, pabrik anu, pabrik nang benih. Ada gajian bakasnya. Nyentuh kah atau bakas kayu kah, ada kada ya jua gebuk tuh. Pokoknya, hah, lain hampa. Itu pokoknya gebuk lah namanya. Apa yuk? Bakas kayu aja, sekolah kada iya kok, pokoknya gitulah di situ. Kemudian kan bahari itu di sana tuh banyak pekuburan orang betampur bahari situ. Lalu kan lawas deh. Lalu nang kaya tunggulnya tuh kan sudah nang anuan deh. Berarti patahan lawas deh ratusan tahun deh. Kemudian ditukupi situ. Nah, anu mungkin dahulu tuh dicabuti urang sapalih. Lalu ada tatinggal ditukupi urang pakai gabuk situ. Lalu maimbal. Maimbal pas aku manyipak bal. Manyipak bal jadi pas balnya luput, pas ada kayu situ nih bakasnya nah. Nah, bakasnya nah, nah, gahal hitupnya nah. Sagigam anu. Ini bakasnya nah, nah, nah. Ini bakasnya nih, nih. Nah, ini nah, nih. Oh, nah, nih. Nah. Nah, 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 jom, jom. Ini bakasnya nah. Ini juga nih, ini saksinya nih. Nah, ada nah. Bilah pakuburan tuh begitu lain. Wah, ini kan anu kok. Wah, ini apa model bilahnya tuh lawas diulin kayaknya tuh nah, pas tarusnya tak sini tak gitu nah. Aku nyepak kayak itu nah pas tuk sini. Dicabut, bawa ke puskesmas, cak, ambil di apa namanya, di tihangnya itu masih ada dagingnya tacabut sini nah. Tapi bujuran nih. Imbah kejadian tuh langsung garing aku. Garing kalau bahasa orang tuh kan percaya kada percaya kayak kapuhunan bahasa orang. Kalau kita kan misalnya garing kan sakit lah, boleh kayak nang sakit nah luka ini kada, kayak kapuhunan tuh nah, awak langsung panas. Sekali malamnya bayang maghrib, baik isya, baik isya guring. Itu awak panas deh. Biasa bagabah. Suah lah masuk ke rumah lah. Suah masuk ke rumah abah suah lo. Suah lah masuk ke rumah abah suah lo. Itu kan ada imbah masuk pado. Nya elok kok masuk ke situ. Lah, ada kamar pertama sebelah, kalau sini sebelah kiri. Ada kan kamarnya itu beanu kayak ini, betunjul kok. Bisa masuk lo kan situ. Maksudnya di higis itu bisa lo kok. Ada kamarnya kan betunjul kayak ini, lawangnya. Nah, lalu aku tuh bagabah, bagabah kayak itu nah. Kayak apa bagabah nang kayak nang sunat Nabi ya kalau bagabah nah. Hadap ke sana, tapi hadap ke sana, hadap ke lawang tuh. Hadap ke lawang tuh nah. Lawas mama tuh sidin tuh di higa aku sidin bagabah antara guring lawan kada. Aku ini antara guring lawan kada jua. Bahadap ke lawang tuh terbuka, lawang anu tuh terbuka. Kayak itu nah. Pas tengah malam sekalinya ada bejalan. Bebujuran ki, wallahi kisahnya ini. Aku tuh antara guring lawan kada, tapi aku melihat nah bejalan. Orangnya bawa tongkat, bajas, badasi, batupi, hidung mancung. Ini wallahi kisahnya. Kayak apa orang Belanda bahari. Orang Belanda bahari. Itu kan pakuburan orang bahari, Belanda betampu bahari. Pas datang, pas nang di itu ada koyang. Ini kan kamar, sebelah kamar itu kan ada nang kayak sini anu. Ada kalau kayak kamar halus, kalau halus dia kalau itu lah tempat mama menjahit. Ada lah kok. Nah, dulu kan situ kadada. Itu kadada dahulu tuh kadada, langsung di situ aja nang pas ada nang itu kan diulahkan biasa itu di situ. Nah, di situ munculnya anu tuh bejalan. Entah kayak pas mama tuh sidin haratan tuh langsung terbangun. Apa mak, ji mama ji, apa juga lah ji. Mama tuh melihat juga, langsung sidin maambil banyu yasin. Langsung dianukan, tambusakan ke aku. Hanya aku sadar. Ini wallahi kisahnya. Mama tuh melihat juga, aku melihat, mama melihat. Ji mama ada yang datang, ji mama, entah mama tuh melihat kah urang nang anu tuh, entah kada lah. Tapi mama tuh tahu ada nang datang. Mulai anu tuh langsung mama tuh bangun. Jadi mau tasbih tadi begitu nah. Dianu sidin, langsung dianu sidin, apa sidin nah, dibangunakan aku nih. Ini aku sadar. Oh ya, wallahi kisahnya bujuran. Percaya tuh kan mama tuh. Tuh kisah ini kan tadi sanadnya udah abah ya kalau belajar, belajar, belajar jelas kisah hantu. Aku ini abah tuh belajar bataman kisah jenazah. Itu ada tuh kisah hantu. Terus banyak kisahnya lagi lah. Kayak pulang di Baijuri pulang ya kalau lah. Karena di I'anah pulang. Tanya hanya Fathul Wahab ada pulang kisahnya lah. Terus handak yakin, handak lebih pasti kisahnya, karena bila imbah bulikan nih nonton film hantu. Nah, ya kalau ya lah. Ada, ada. Ini malah. Kayaknya wah ini hantunya ada lagi deh. Bilanya ada jangan jual kalau ya lah. Ada aja lagi model mangaji-ngaji itu masih ada. Al makna, bermula maknanya. Anna aqalla ghuslil mayyiti, bahwasanya paling sedikit memandikan mayit. Ta'mimu jami'i badanihi, yaitu meratakan semua badannya mayit. Sya'aran, apa sya'aran? Bulu membulu, rambut marambut, barataan karena. Wa basyaran, kulit mangulit. Kulit dalam, kulit luar, ya kalau lah. Bil ma'i, dengan air. Ai Ba'da izalatin najasatil ainiyati, yakni sesudah menghilangkan najis ainiyah, allati alaihi, yang ada atasnya mayit, in kanat, jika adalah najis ainiyah tersebut ada. Misalnya sini ada najis ainiyah kan, najis ainiyah itu apa? Najis nang ada bendanya. Ya kalau ainnya ada atau ada rasanya atau ada baunya, berarti najis ainiyah. Bila ada najis ainiyah, sakiranya nih, ketika kita memandi mayit itu misalnya kada langsung hilang sekali. Kita kan kalau melihat, oh, najis ini kayaknya talapah dibersihi, ya Allah. Maka sebelum mandi itu dihilangkan dulu berataan, paham? Kalau misalnya najisnya, misalnya kita lihat sini, oh, najis ini seandainya kita ketika memandiakan hilang aja nih. Tuh kada usah gin, kada apa, seandainya kada dibersih dulu kada apa, laju mandi aja kada apa gitu. Paham? Ammal hukmiyatu, adapun najis hukmiyah. Apa hukmiyah? Kadada sifat-sifat najisnya, kadada baunya, kadada rasanya, kadada, bila kada percaya jilat. Kemudian bendanya kadada, ya Allah ya lah. Bendanya ada dijilatnya bungul gitu. Bila bendanya tuh apa dijilat lagi, ainiyah ya kalau ya lah. Lain misalnya bendanya kadada, baunya kadada, pan meraguakan jilat. Bukan maju jilat ya kalau cukup seandainya ada baunya tuh berarti atau ada rasanya, kada usah gin handak kalau pintar pulang ya Allah ya lah. Alih banar pintar ini. Wal ainiyatu, dan najis ainiyah, allati fi maknaha, yang pada maknanya hukmiyah. Paham lah? Najis ainiyah yang semakna dengan hukmiyah. Najis hukmiyah itu kan bila sifatnya kadada lah kok, cukup mengguyurkan sekali hilang dah. Nah, berarti nang najis ainiyah nang semakna, maksudnya najis nang seandainya sekali diguyur hilang jua. Paham? Apabila ada najis ainiyah yang sama hukumnya semakna dengan hukmiyah. Kayak apa caranya? Fatakfi jaryatun wahidatun, maka cukup oleh aliran yang satu. Cukup mengalirkan banyu itu sekali aja. Li izalatiha, untuk menghilangkannya, nya hukmiyah dan ainiyah, walil ghusli, dan untuk mandi. Nah, paham lah? Maksudnya ketika mandi itu kan cukup sudah. Seandainya kita ada melihat, kan najis hukmiyah lah misalnya lah, sini ada misalnya bakas najis, bakas kotoran apa kan misalnya, tapi belum kita basuh. Tapi kan hilang dah berataan. Tapi kita tahu sini ada nak, berarti apa, siapa namanya nih? Hukmiyah. Ada lagi sifatnya, ada lagi hukmiyah ya kalau bila kita mandi, kena kada usah gin dibasuh dulu. Cukup selaju mandi aja nah. Aku, apa sih aku niat mandi? Nawaitul ghusla lihadzal mayyiti. Aku niat memandikan ini mayit karena Allah Ta'ala. Cukup situ gin dah. Yalah, selaju mamandi itu nah. Selaju menghilangkan najis hukmiyahnya atau ada bendanya misalnya sini ya Allah bendanya. Tapi kita tahu benda ini seandainya kita guyur selaju mamandiakan tuh nah hilang aja langsung. Nah, itu cukup ketika mamandiakan tuh gin. Lain aja najis hukmiyah, najis ainiyahnya misalnya ada sini. Jika kita ini ngalih nah ini dihilangkan. Nah, itu sebelum kita memandiakan hilangkan bedahulu. Paham lah? Kalau ainiyahnya tadi semakna dengan makna hukmiyah, artinya sekali guyur aja cukup sudah. Itu cukup ketika memandiakan gin sudah. Paham kah? Tapi bagus lagi misalnya hendak dibersih bedahulu kada apa, bagus lagi. Wala yajibu li ghuslil mayyiti niyatun, dan tidak wajib untuk memandikan mayit niyatun, ulih niat. Kada apa lagi berniat, sunat aja berniat. Niatnya nawaitul ghusla lihadzal mayyiti lillahi ta'ala. Aku niat memandikan, aku niat mandi untuk ini mayit karena Allah Ta'ala. Aku niat memandikan mayit ini karena Allah Ta'ala. Niatnya langsung. Misalnya kada berniat kada apa. Bal tusannu faqat. Tetapi tusannu faqat, disunahkan saja. Wallahu a'lam bisawab. Kalau wasan berkisah tadi. Jam berapa nih, Minah? Ini 9 nih. Hah? 9 hanya. Oh, tanggung sebarang nah. Tanggung nah. Berapa? Jam 8 apa 3 kah? Pak, rajin berapa jam? Rajin berapa jam belajar, rajin? Oh, jam lebih. Tarusakan lagi, lagi. Ada pertanyaan dulu? Kisah hantu kah? Yang dari perangkatan tadi apa? Sudah hampir. Tuh kalau ini kan guguran, matu tuh guguran. Kaluarnya maksudnya dari nang dari anu tahu lah. Tapi matu itu biasanya 6 bulan ke bawah. Matu namanya. Hah? Nya kaguguran tuh maksudnya kan belum masanya, belum masanya melahirkan, melahirkan dinya. Tapi kan ada nang hidup. Maksudnya tuh ada misalnya nya bahinak, kaluar itu misalnya kan ada dah anggota tubuhnya ada berataan dah. Kaluarnya, nya kaluar maksudnya kaluar suangan, bukannya kaluar suangan banu, iyalah. Kaguguran namanya, tagugur. Ya Allah, inya kada kuat bakuti di dalam situ ya kada kuat, tagugur misalnya. Pagat talinya. Lalu kaluar bahinaknya. Bajimai-nya. Nah, berarti kan ada tanda kehidupan. Nah, berarti wajib nang ampat tadi. Tapi misalnya kada ada tanda kehidupan, berarti kena ada ketentuannya pulang, sunnah aja kena. Kaya ada kan ketentuannya kena. Ada pertanyaan lagi? Rasanya kekal. Ada di Quran lah. Ada kok. Di Quran rasanya ada. Ada di Quran lah, dalilnya ada sini lah. Lagi aku nah. Nah, banyak. Hah? Apanya? Kakal lawas berarti, Bang. Urang kafir, Bang, kakal aja lo. Lawas aja lah. Apanya? Allahu a'lam bisawab. Lagi aku nah. Aslinya kakal lah. Kakal lah kok. Hah? Kakal rasanya. Apanya? Tetap Islam ya Allah ya lah. Tapi dosa besar. Apa lih anunya tuh? Kena cari lagi dalilnya di Quran, ada di Quran. Ada pertanyaan lagi? Wah, tadi itu orang nang mengadakan perjanjian keamanan, ya lah. Tapi waktunya tuh 4 bulan atau kurang. Tapi ketika kita kuat, kalau kita lemah, kita tuh sekitar 10 tahun. Kalau inya muamin tadi, kada boleh akadnya lebih daripada 4 bulan. Itu muamin. Dan boleh nang mengikat perjanjian itu perorangan. Kalau muamin, kalau muahid itu sekelompok, kaya nang kita misalnya. Kaya apa leh? Kada, kita lain lagi Islam, Bang, ya Allah lah. Kada tahu anunya. Pertanyaan lagi. Kaina lalu kaina seakan-akan indikasinya tuh ada. Ini menyuruh banar mati nih, jar, ya kalau ya lah, bisa handak barisan nih, jar. Nah, paham lah. Apanya? Bukannya kada boleh baulang-ulang. Kita sakali lo, sakali lah, sakali misalnya asyhadu an la ilaha illallah. Inya kada manyahut, anu pulang. Bila sudah asyhadu an la ilaha illallah, muntungnya tuh ada baru dah. Baru kaya itu nah. Diamai lagi, jangan lagi dah diulangi. Kecuali kita bapandir nang lain pulang inya. Hanyar diulangi pulang. Bapandir, pokoknya bapandir apa selain syahadat, baca syahadat tadi. Misalnya minum kajinya. Atau siapa tuh jinya. Nah, itu kan berarti nang lain pulang tuh. Kan hadis tuh, "Man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Ya Allah, siapa nang matinya tuh mengucap la ilaha illallah di akhir hayatnya masuk surga. Lalu kita mempertahankan itu asyhadu an la ilaha illallah. Kaya itu lo lah, misalnya ahli waris lo datang saya di higa. Asyhadu an la ilaha illallah. Bah, jua ngini, kada lain lagi deh. Ya Allah, ya lah. Mendoakan supaya cepat mati. Ya kalau kan ngalih manusia nih. Kalau punya batu tuh tuan guru, ya lah. Bebulang guna, ya kalau ya lah. Pertanyaan lagi. Hah? Oh, banyak. Oh, kada deh. Oh, kita ini kafir harbi kada jua. Soalnya kita ini kada hidup di negeri Islam, Bang. Lain kayak ini kan urusannya negeri Islam. Perjanjian dengan negeri Islam, paham lah? Kalau zimmi kan orang nang menetap di negeri Islam. Lalu di sana bayar jizyah, zimmi. Ada yang ini kan kayak muahid nih, mungkin antar negeri misalnya ada perjanjian misalnya kayak itu. Kada mendalami aja masalah ini. Ada Islam tuh ada anu, kitab itu ada masalah itu rasanya waktu dahulu tuh ada pertemuan anu, tuan guru se-Kalsel, se-Kalimantan kah di Al-Falah Putri dahulu. Dahulu tuh aku umpat, itu ada kitabnya tuh. Bukan kitab pang, itu bahasa, kitab terjemahan bahasa Indonesia. Tuh ada masalah teroris itu, masalah nang kafir-kafir ini nah. Tapi kada terbaca itu, ada itu bukunya. Di rumah tuh ada. Tahun berapa gitu yuk? Tahun 2002, ini 2000 berapa nih? 25, mungkin tahun 2018-an tahun itu. Ada yang pokoknya tuh tentang teroris. Ada saja masalah ini, muahid segala hadiah. Dapat duit gue. 3 hari rasanya, 3 hari 3 malam. Ya, di Al-Falah Putri. Ada pertanyaan lagi? Ada pertanyaan? Apa? Kada ya lagi nah. Haram kok. Kada, kada, kada nah, kada lagi, kada ingat, kada ingat, kada ingat. Hanyar lahir kah? Meninggal. Tetap ya kewajiban. Tetap ya kewajiban gitu. Asalnya bukan sikit, bukan sikit tadi kan apa namanya? Bukan prematur. Tetap aja wajib dimandiakan, wajib dikapani, wajib disembahyangkan, wajib dikuburakan. Kalau inya kada bayi prematur. Ada pertanyaan lagi? Apa? Apa? Sembahyang kah? Betul? Apa? Kan bila nang baca nang wajib kada apa lah kok ya lah. Tapi nang bacaan nang kada wajib boleh lah. Udah gak? Batal lah kok. Batal lah kok. Batal lah kalunya. Ada pertanyaan lagi? Beda, batal beda lagi. Apanya? Batuk, makanya batuk. Batuk tuh berarti ada sebab. Kada ada sebab. Misalnya kawan makan mie ya kalau, misalnya kawan makan mie di higa ya kalau, kada paham-paham ya kalau lah. Ya kalau perjanjiannya kayaknya makan mie misalnya jam 2. Lalu sama sembahyang sunat ya kalau, sembahyang sunat misalnya, Allahu Akbar, pas sembahyang sunat misalnya, maka empat, usalli misalnya sunnatan, misalnya aku sembahyang dalam nih, Allahu Akbar, aku sembahyang, usalli sunnatan arba'a rakaatin, aku sembahyang sunat empat rakaat. Ibahnyo kita buka mie aja ibahnyo ya kalau mau buka mie ya di higa nah. Yang mana? Batal sembahyang yang mana? Kayak misalnya salajur batuk, udah sabujur batuk, batuknya, batuknya udah mungkin gitu ya kalau lah. Ada pertanyaan lagi? Kada batal menguap. Hah? Bila babunyi berupa huruf? Beda apa? Dua. Batal lo. Bunyi lah. Mana nah? Ngintu tercekik gitu. Ah, ji. Kada apa ai. Kenapa jangan lagi? Nah, betul. Bekijip-kijip mata gini misalnya bilang aja, aja. Usah makan mie lah kok. Kalau melihatin aja. Boleh kada? Boleh kada? Boleh kada? Batal sembahyang? Kada lah kok ya lah. Tapi boleh main-main batal ya kalau. Misalnya nah. Kan minta makasih, minta makasih ya kalau aja. Cina, Cina. Bunyi makan mie Cina. Oh, Cina. Pilih-pilih mata bisa kita ya. Makanya. Ayo banyak ditinggali kulitnya bagaimana. Tapi jangan lagi dah. Pak. Apa nih? Apa? Jangan. Di kitab Tafsir ada istilah nama jenazah lawan jenazah itu bagaimana? Janazah lawan jinazah. Janazah itu mayitnya. Jenazah itu mayitnya. Kalau jinazah, mayit nang di keranda atau kerandanya. Ah, paham lah. Kalau jenazah, kalau jenazah itu mayit rasanya lah. Kalau jinazah itu bisa digunakan mayit nang ada di keranda atau nama kerandanya disebut jenazah jua. Atau jenazah itu bisa jadi disebut mayit nang ada di keranda. Jinazah itu bisa jadi disebut mayit nang ada di keranda atau kerandanya. Misalnya jenazah itu kerandanya, Bang. Jinazah aja. Pertanyaan lagi ada kah? Ada pertanyaan lagi? Pas bayang, pas deh. Habis deh, apa lagi? Apa tanyakan lagi habis deh? Pas sembahyang. Habis deh. Apa tanyakan lagi? Habis deh. Habis deh sembahyangnya. Misalnya pas sembahyang habis deh. Lalu bawirid. Nah, itu kan boleh tanyaannya sembahyang pulang biasa leh. Kemudian apa lagi? Hah? Apanya? Makruh aja, nah isyarat gitu. Misalnya ini misalnya. Di mana kunci misalnya, "Dzalika Isa ibnu Maryam" misalnya. Itu ya Allah, itu misalnya itu, "Dzalika Isa ibnu," oh, kawan buat situ ya kalau ya lah. Tapi niatnya baca Quran. Niatnya baca Quran. Kalau niatnya jikir, kalau niatnya mamadahakan batal, kalau niatnya hanya mamadahakan batal. Sama orang nah misalnya yang membaca Allahu Akbar nyaring tuh nah, Allahu Akbar aja baca apa tuh? Nang misalnya imam. Imam tuh kan lain lah. Allahu Akbar kalau niatnya hanya memberitahu makmum batal. Inilah Allahu Akbar niatnya jikir kemudian memberitahu makmum. Kalau niatnya si imam Allahu Akbar baca jikir, apa namanya, niatnya menyaring itu handak memberitahu orang. Batal, udah boleh. Sama kayak itu. Hah? Makruh aja. Yang kada batal, misalnya, di mana kunci ji? Tuh kuncinya situ kada batal. Misalnya, ya sebanyak lah. Ti, di mana kuncinya, Ti? Ujar Ida. Ujar Uti aja. Tuh situ ujar Uti, tuh kada batal Uti. Bodohnya kada batal. Bodoh kada batal. Ada pertanyaan lagi? Hah? Mustautin itu kan orang nang menetap suatu tempat kan, kalau bisanya mustautin itu nang dibahas itu biasanya kan masalah Jumat lo kok. Ya kalau kena ada belajar di Bajugi. Maksudnya tuh kan nang takunakan apa? Makna mustautin tuh kah? Orangnya tuh benar di satu Di mana kah bagana? Intinya bila mustautin itu menetap suatu tempat di manakah? Misalnya di kota anu, berarti kan di kota itu tuh ada desanya lah, kalau berarti ada desanya, berarti di kota kah? Tetap ada desanya namanya. Mungkin lah kada badesa lah, misalnya bagana di Kabupaten Hulu Sungai Utara, jangan di mana? Di situ pang. Kada mungkin lah kok, jangan daerah mana? Situ pang aja. Paham lah? Berarti sama aja di desa. Misalnya juga kabupaten, misalnya Hulu Sungai Utara, di desa lah kok. Kada mungkin kan bagana. Kan di Mutai itu ada Sungai Malang ya kalau sungainya malang bener ya Allah lah. Malang tahu nasibnya. Sungai Buluh banyak buluhnya. Apalagi Sungai Pandan banyak pandainya. Sungai Bitin. Kenapa? Sungai Bitin. Sungai Bitin lo kok nyebut izin. Senang lah. Harus oleh. Sungai lah kak. Sungai Bitin lah. Kenapa Sungai Bitin? Sungai Luang. Ya kalau tuh hati-hati bejejak tuh, ya luangnya. Kayaknya banyak binian situ. Kayaknya lelaki seikung binian banyak. Apa tanyakan lagi tadi? Mustautin tadi urang menetap satu tempat di mana, di mana kan menetap. Pokoknya kada keluar pada tempat itu kecuali misalnya ada keperluan. Mustautin namanya. Entah di mana, di mana kah. Tilagamas misalnya atau sarang bubut, sarang burung, kampung nang timbul, kampung tinggalam, ya kalau jalah. Taluk Kubur. Apalagi Danau Panggang. Danau jadi panggang macam-macam namanya. Apalagi Sungai Haji, Sungai Haji sana ya lah. Sasungaian naik haji. Bararawa. Haji ini bararawa lah haji. Iyalah. Ada pertanyaan lagi? TV mahading itu, TV mahading itu, awasnya juga nonton TV aku aja. Kayak kita misalnya maangan-angan mati, makruh hukumnya. Karena kan bila mati itu kada lagi beramal. Kecuali kita takutan fitnah misalnya. Kita tuh bila keluar pada rumah nih dosa terus nang dilihat, yalah nang didangar tuh. Kita nih khawatir, maksudnya kita tuh taumpat ke situ karena fitnah itu nah. Lalu kita misalnya kita tuh berdoa handak mati, itu kada apa-apa. Dicepatakan misalnya handak mati, kada apa-apa. Tapi kalau misalnya kada ada apa-apa, kada ada fitnah apa-apa, itu kan makruh hukumnya. Soalnya kan kita kada beramal lagi bila mati. Kayak mana beramal? Di dunia ini kan apa namanya, untuk beramal bukan dibalas, tapi di akhirat, di apa, dikubur, di akhirat kena balasan tanpa amal. Ya Allah, ya Allah. Tapi bilanya kita meninggal sudah selesai, kada beramal lagi, maka makruh hukumnya nang bagi orang nang kada ada fitnah lalu. Tapi ada juga nang meninggal handak bertemu dengan kekasihnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya lah. Kan ada orang kayak itu, orang rindu banget lawan Tuhan. Bisa kayak itu. Hah? Itu kada apa-apa, lain makamnya pulang. Ya lah. Kalau ini mah makam saya dosa mati, dosa inya, nah kayaknya kalau ya mati-mati aja ya kalau kayak dosa inya gitu. Kalau tinjak langsung bungulan dibungulinya itu. Nang bungul lagi lah hakun ya kalau. Ya kan ada nang bungul, ada nang dibunguli ya kalau. Nang bungul siapa? Nang dibunguli, nang bungul lagi ya lah. Ada pintar. Ada pertanyaan lagi? Mati lilipnya alawasan. Ada betakon, ada betakon lagi. Maksudnya ini nama itu salah itu.